sezon wędkarski trwa tak naprawdę cały rok, to część wędkarzy nie lubi marznąć i na zimę odkłada wędki w kąt. Ja oczywiście zaliczam się do tej grupy, jednak uważam, że o swój sprzęt trzeba dbać. Dlatego dziś dla moich wędek zrobię prosty wieszak. Zobaczcie. Do tego sposobu będę potrzebował płytę ze sklejki wodoodpornej, drewniany wałek, wkręty do drewna, bejce, złotą farbę w sprayu oraz lakier bezbarwny. Na początku tnę wałek na 13-centymetrowe odcinki, po czym ścinam je pod kątem 30 stopni. Następnie płytę ze sklejki o wymiarze 100 na 70 cm maluję bejcą. Choć nie jest to konieczne, to dla upiększenia wycinam szablon z szkieletu ryby i odbijam go na mojej płycie. Całość pokrywam dwiema warstwami lakieru bezbarwnego. W międzyczasie uprzednio przygotowane wałki również bejcuję. Kiedy wszystkie elementy wyschną, przykręcam wałki do płyty i gotowe. Mój prosty wieszak za moment trafi na ścianę w garażu. Jak widzicie, wędki już wiszą i czekają na pierwsze wiosenne słoneczko, kiedy znów zabiorę je nad wodę.